Nunatsinni niuernikkut suliffeqarfiit annersaanni KNI-mi naatsorsuutit qoqassiinikkut peqquserlulluni allanngortinneqartarsimaneri sulisunullu kinguaassiuutitigut innimiilliornerit pereernerisa kingorna ingerlatseqatigiiffimmi iluarsaassanersuaqassasoq pisortaanertut aggustimi atorfinittup neriorsuutigaa. Jamen, den vigtigste opgave, den er lige nu at få ryddet op. Suliassarput pingaarnerpaaq tassaavoq iluarsaassinissarput, allattarfissuaq allartertuusissavarput, aammalu pingaaruteqarluinnarpoq KNI-mi eqqissisaanissarput minnerunngitsumik KNI-p iluani. Naalakkersuisut Siumullu siulittaasorisimasaat Kim Kielsen Inatsisartuniit sulinngiffeqarallarluni inuusuttuulluni takorloortakkani tassa aqummiunngorniarluni ilinnialersimanera pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli sammisaqarfigeqqaarallassavarput. KNI-mi iluarsaassanersuaqartussanngorpoq. Ingerlatseqatigiiffimmimi naatsorsuutit peqquserlulluni qoqassiinikkut allanngortinneqartarsimasut siulersuisuni tallimanngormat saqqummiunneqarpoq. Tamatuma saniatigut pisortaanerusimasup sulisunut sulisuusimasunullu kinguaassiuutitigut innimiilliortarsimanerarlugu politiinut suliassanngortitsisoqarnikuuvoq. Pisortaaninngoqqammersup Jeppe Jensenip suliffeqarfissuarmik toorsaanissaq suliassamini siulliutissallugu oqaatigaa soraarsitsoqassanngitsorli neriorsuutigalugu. KNI-mi pisortaaninngoqqammersup Jeppe Jensenip suut siulliullugit ulapputigissanerlugit nalornisiginngilaa. Iluarsaasisoqassaaq eqqissisaasoqassallunilu. KNI-p aningaasaqarneranut atatillugu kukkunerit qoqassiiniarnerillu pillugit nalunnginnittut siorna novembarimi tusagassiuutinut oqaluttuarnerisa kingorna saqqummerput. Qaammatini arlalinni misissuisoqareersoq aningaasaqarnikkut qoqassiiniartoqarsimasoq siulersuisut saqqummiuppaat. Tamanna KNI-mut 112 millioner koruuninik akeqarsimavoq, 12,5 millionit koruuninillu amigartoortitsilluni. Allaffissuarmilu uani saliinersuaqartussanngorpoq. Jamen, den vigtigste opgave, den er lige nu at få ryddet op. Suliassarput pingaarnerpaaq tassaavoq iluarsaassinissarput, allattarfissuaq allartertuusissavarput, aammalu pingaaruteqarluinnarpoq KNI-mi eqqissisaanissarput minnerunngitsumik KNI-p iluani. Pisummi KNI-mut sakkortusimapput. Der er kun ganske få mennesker, som jo har været involveret i de her sager. Inuit ikittuinnaat suliami matumani peqataasimammata suliffeqarfimmi sulisunut amerlasuunut tupaqqassutaavoq. Taamaattumik KNI-p iluani pisut pillugit oqaloqatigiittoqarluartariaqarpoq. Jeppe Jensen nunatsinni niuernikkut suliffeqarfiit annersaanni KNI-mi aggustip aallartinnerani pisortaaninngorpoq. Suliffeqarfimmi pisut ilungersunartut arlallit saqqummiunneqareersullu pisortaaninngorluni. Pisortaanertummi siulia Peter Grønvold Samuelsen pissutsini tallimani arnanit arlaqartunit KNI A/S-imi suliffeqartunut suliffeqarsimasunulluunniit kanngutsaatsuliorsimanermut tunngasuni unnerluutigineqarnikuuvoq. KNI-milu quersuarmiittuutit ukiuni qulini nalitunaarneqartarsimasut siorna saqqummiunneqarpoq. Jeg tror, det kom bag på de fleste, at der var så meget. Amerlanerit taamak annertutigisumik pisoqarnera qoqassineqaatigivaat. Aap, uangattaaq qoqassineqarpunga, taamammi annertutigisumik pisoqarsinnaanera ilimaginngikkaluarakku. Aap, taamak pisoqarpoq, taava tassanngaanniit ingerlariaqqittariaqarpugut. KNI-mili pisut suliffeqarfissuarmut qanoq kinguneqassanersut suli ersarissumik paasinarsivinngilaq. Nej, der er ikke planlagt nogen fyringer. Naamik, soraarsitsisoqarnissaanik pilersaartoqanngilaq, siusinnerusukkulli soorlu oqareersunga isikkivipput ersarinnerulerpat itinerusumik oqaaseqaqqissinnaalissaagut. KNI nunarput tamakkerlugu tuusintit missaanni amerlassusilinnik sulisoqarpoq. Ukiumullu 2,5 milliarder koruuninik kaaviiaartitaqartarluni. Ilulissani Kuallaavimmi toqungasup timaata nassaarineqartup kinaassusaa politiinit saqqummiunneqarpoq. Angut nassaarineqartoq tassaavoq 24-nik ukiulik Maassannguaq Dalager. Politiit misissueqqissaarnermi aqutsisuat Jan Lambertsen taama oqarpoq. Pinerlineqartup kinaassusaa qanigisaasup isumasioqatigereerlugit avammut nalunaarutigigitsik Jan Lambertsen aamma erseqqissaavoq. Toqutsinermut suliami angut sapaatit akunnerini sisamani tigummigallagassanngortinneqarnikuuvoq. Politiillu pinerlineqartup ikuallaavimmi timaata ilaanik nassaarnissap tungaanut susimaneranik paasinninnissamut innuttaasut akornanni ilisimannittoqarnersoq maanna tusarusuipput. Pinerlineqartup timaata ilai ikuallaavimmi nassaarineqarnerisa tungaanut illoqarfimmi angalaarsimaneranik iliuuserisimasaanik susimaneranik ilisimasaqartut tusagaqarfigerusoqaagut. Aamma politiinit tusarneqareersimassasorigaluaraanniluunniit arlaleriarlugit tusarnissaat tusanngitsoornissaanniit piumaneruarput, Jan Lambertsen oqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut attaveqarfigineqarsinnaapput. Coronartumut qanillisimasunut angerlarsimaannaqqusaanermut piumasaqaatit akiuussuserneqarsimasunut atuukkunnaarput. Coronavirusimik tunillatsissimasumut qanimut attaveqarsimasut soorlu illoqateqartut, eqitaarisimasut imaluunniit allatigut timaatigut attuisimasut imaluunniit inummut tunillatsissimasumut meterimik ataatsimik minutsit 15 sinnerlugit qanillisimasut covid-19-imut tamakkiisumik akiuussuserneqarsimatillugit angerlarsimaannaqqusaanerat piumasaqaataajunnaarpoq. Ilisimatuussutsikkut misissuinerit takutippaat inuit akiuussutissamik tamakkiisumik kapitissimasut covid-19-imullu ersiuteqanngitsut nammineq coronavirusimik tunillatsissimagaluarlutik qaqutiguinnaq inunnut allanut tunillaasartut. Taamaakkaluartoq akiuussuserneqarsimagaluaruilluunniit covid-19-ip ersiutaanik peqalersimaguit taava angerlarsimaannaqqusaassatit misissortinnissallu suli piumasaqaataalluni. Corona pillugu nutaarsiassat sammiinnassavagut. Sisimiuni Nuummi Tasiilamilu tunillatsissimasut nutaat paasineqartut nunatsinni nakorsaaneqarfik nalunaaruteqarpoq. Ullup ataatsip kingulliup ingerlanerani nunatsinni sumiiffinni pingasuni tunillatsissimasunik nutaanik arfineq-marlunnik paasisaqartoqarpoq. Tunillatsissimasut pingasut Sisimiuniipput, pingasut Nuummi ataaserlu Tasiilami. Sisimiuni Tasiilamilu tunillatsissimasut tunillatsissimasoqarfiusunit ilisimaneqareersunut ilaapput. Ulluni marlunni nutaanik tunillatsissimasoqanngereerluni coronamik tunillatsissimasunik nutaanik paasisaqartoqaqqippoq. Qeqertarsuarmi qimminik akulisoqarsimanera peqqutaalluni Qeqertarsuarmiut Avannaata Qimussersuanut 2018-imiit ilaaqqusaajunnaarsinneqarput. KNQK-llu ileqquusumik ataatsimeersuarnerani qimusseq 82-ip oqaluuserisassatut siunnersuutaa tassalu Qeqertarsuarmiut mattussaaqqajunnaartariaqartut ataatsimeersuarnermi amerlanerussuteqartunit akuerineqarpoq. Tamannalu Qeqertarsuarmeersunit nuannaarutigineqarpoq. Qeqertarsuarmiut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aaqqissugaanut tamanut mattussaaqqareerlutik KNQK-p Ilulissani ileqquusumik sapaatip akunnera kingulleq ataatsimeersuarnerani aalajangiunneqarpoq Qeqertarsuarmiut Avannaata Qimussersuanut mattussaaqqajunnaassasut. Tamannalu Qeqertarsuarmeersumit qimusseq 82-imi siulittaasumit angusaq tulluusimaarutigineqarpoq. Suli upperiuminaappoq. Aamma aqqutaa eqqarsaatigalugu imaannaanikuunnginnami. Taamaattumik angusaq imaannaanngilaq, tulluusimaarnarpoq, killitsinnarlunilu nuanneqaaq. Tamannalumi Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni kingumut siulittaasunngoqqittup Mikkel Jeremiassenip Qeqertarsuarmiut peqataaqqittalernissaat nuannaarutigaa. Quliallannartorujussuuvoq, taamaalilluni Qeqertarsuarmiut ilaasortatut allatulli aamma pisinnaatitaaffeqarlutik aaqqissuuttakkatsinnut peqataaleqqittussanngornerat taanna aamma nuannaarutigeqaara. Qeqertarsuarmiit Kangerlummiillu Avannaata Qimussersuanut peqataasoqaqqittalernissaanut qimmillit sumiiffimmiit allaneersut Avannaata Qimussersuartoqartillugu qimmit ataatsimoortarnerannut ernumassutissaqanngitsut qimusseq 82-imi siulittaasup naqissuserpaa. Ernumassutissaqanngilagut pissutissaqaratalu pasinninnissatsinnut. Kisianni uani nunarput tamaat eqqarsaatigalugu qimmit qimuttut illersugaanera massakkumi suli annertunermik suliassaqarfigaarput inatsisitigut soorlu assersuutigiinnarlugu eqqussisoqaqqissagaluarpat sumiikkaluaruttaluunniit inatsisit massakkuminngaanniit pitsaanerujorujussuusariaqarput qimmeq qimuttoq illersorneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Ingerlaarfissami. Tassa pujualaannguit ingerlasut. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata ileqquusumik ataatsimeersuarnissaanut Qeqertarsuarmeersut qimusseq 82 oqaluuserisassanut siunnersuuteqarput Qeqertarsuarmiut Avannaata Qimussersuanut mattussaajunnaarsinneqarnissaanut piumasaqarlutik. Taassumalu tungaanut piareersarsimapput. Oqallinneq sakkortunikorujorujuuvoq. Assorujussuaq aamma piareersarnikuuvugut qamuuna taamaammat nassuiaruminaajusarpoq nuanningaarmat, tupinnangaarmat, imaannaanngingaarmallu angusaaq. Torrak, takutitsilluaqaaq Vilja. William Jensen. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulersuisunngortut nutaat sapaatip akunnera kingulleq qinerneqartut maanna Qeqertarsuarmiortaqarput, Simigaq Heilmann kattuffimmi allatsitut qinerneqarmat. Australiami illoqarfiit annersaanni Sydneymi innuttaasut covid-19-imut akiuussuserneqarsimasut ulluni makkunani nuannaarutissaqarput. Illoqarfimmimi 5 millionit sinnerlugit innuttaqartumi imerniartarfiit, neriniartarfiit, timigissartarfiit nujaleriffiillu coronavirusi siaruatsaaliorniarlugu ullut hunnorujut sinnerlugit matoqqatinneqareersullu ippassaq ammaqqinneqarput. Tamannali akiuussuserneqarsimasunut kisimi periarfissaavoq. Akiuussuserneqarsimanngitsut aatsaat decembarip aallaqqaataani taaneqartunut isersinnaalissapput. Akiuussuserneqarsimasulli nuannapput. Qiimmaallaqqaqaagut, uteqqilluni nuanneqaaq, kiffaanngissuseq misigeqqillugu ilorrisimaarnaqaaq. Suliffeqarfiutilik aamma killitsippoq. So it's just a mixed emotions. Nuannaangaarama misigissutsit assigiinngitsut atorpakka. Massakkut aqqusaakkat nassuiarsinnaanngilakkaluunniit pissanganaqaaq, ernumavungali aamma. Suliassagut arlaqarput, qanoq iliornissamut aamma piareersaatit amerlapput. Unaangut ilisarisinnaassagaanni annertunerusumik oqaasertariaqarunanngilaq. Taannaavorli Naalakkersuisut Siumullu siulittaasorisimasaat Kim Kielsen. Maanna Inatsisartuniit sulinngiffeqarallarluni inuusuttuullunili takorloortakkani, tassa aqumiunngorniarneq naammasserusullugu aasaq ilinnialersoq. Kielsen sooq Inatsisartuniit sulinngiffeqarallarluni aqumiunngorniarnersoq paasiniarlugu ilinniarfiani ullaaq naapipparput. Den er 30 på dans. Imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartitsisoq Eyjun Birth Jacobsen umiarsuarni aalisariutini tredje gradimik aqumiunngorniartunut umiarsuarni teknikki pillugu ullaap tungaa ilinniartitsileruttorpoq. Imerpalasit tankimiit ilaannakuugaangama qanoq umiarsuarmi makittarissaanut sunniuteqarsinnaaneri sammivugut. Ilinniartup issiaviit saarlersaanni issiasup Narsameersup Ilannguaq Kleistip sanianiippoq 54-inik ukiulik Paamiuneersoq Kim Kielsen, aamma Naalakkersuisuni Siumumilu siulittaasutut ilisarisimanerunikuusarput. Kielsen ilinniaqatinilu aasaq juulinaasoq aqumiunngorniarlutik aallartipput. Qanoq ippa ilinniartuulluni? Nuanneqaaq. Tassa nuannerpoq. Paasissutissat allarluinnaat ulluinnarni politikeritut inuuneq allanngorpoq, politiitut inuuneq allanngorpoq, massakkut ilinniagassat allat sammillugit. Kim Kielsenip oqarneratut inuttaa politiitut ilinniarsimasuuvoq. Politiinngornianngikkallaramili politikerinngunngikkallaramilu aqumiunngorniarnissi siunniunnikuusimagaluarpaa. Qangali aalajangiinnikuugaluarpara. Meeqqat atuarfiat naammassigamiuk Danmarkimi tissiartaammi Skoleskib Danmarkimi tunngaviusumik ilinniarnikuuvoq. Tamatuma kingorna Danmarkimi aamma umiarsuarmi naalaganngorniartussaagaluarluni. Simple formler her. Taamanili Kielsenip ilaquttani ilinniariarluni nuunnermini nammineq akiliutissagai Namminersornerullutik Oqartussanit ilaatigut piumasarineqarmat orniginartinnginnamiuk politiinngorniarpoq, kingusinnerusukkullu politikerinngorluni. Aqumiunngorniarnissamut periarfissaq 2013-imi aamma takkukkaluarpoq. Aleqa nalaani Inatsisartuutigalinga nammineq eqqarsaatigigaluarukku atorujuussallugit taakkua sammillugit. Taava allagartartaarlugit tassani. Aleqa Hammondilli nammineq atugassaminut nunatta karsianit atuisarsimanera paasineqareersorlu Naalakkersuisut Siumullu siulittaasuatut tunuarpoq. Kielsenillu aqumiunngorniarluni pilersaarutigigalugit aappassaanik ajalusoorput. Tassanngaannaq nikitseqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasunngorillarpunga, taava kingornatigut naalakkersuisut siulittaasunngorlunga. Inuuneq allanngorpoq aamma taamanikkut. Soorlu massakkut aamma inuuneq allanngortorpoq. Kielsenip inuuneranut allannguisut maanna tassaapput ilinniarfik manna ilinniaqataalu. Maakarinngorup aajuna. Ilinniaqatigiillutik qulingiluaapput, ilaasalu atuaqatigiissussanngorlugu paasigamikku tupaallassimapput. Atuaqatigiissussanngorlugu takullugu qanoq tupannaalaarpoq. Ilimananngeruttorluni naalakkersuisut siulittaasuat atuaqatigiissallugu. Naalli naalakkersuisuni siulittaasuusimagaluarluni ilinniartunit allanit allaanerunngitsoq ilinniartitsisoq oqaluttuarpoq. Altså, det tænker jeg overhovedet ikke over. Tamanna eqqarsaatigineq ajorpara. Aammami Kim siuliatigut naapereernikuugakku nalunngilaarlugulu. Ilinniartutut allatulli iinnarpoq. Og når den er halvfuld, for eksempel. Naalakkersuisulli siulittaasorisimasaannik ilinniartoqarneq ulluinnarsiutaanngimmat alutorsartarpoq. Jeg har også fortalt andre. Allat oqaluttuuttarpakka naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq ilinniartuutigalugu. Elin? Kielsenilu uterfigeqqeriartigu. Taanna qinersineq kingullermi Siumut siulittaasuanit Erik Jensenimit 1186-init taaneqartumit qinerneqarnerulluni 1845-nik qinerneqarpoq. Inatsisartunilu sulinngiffeqarnissani aalajangiuppaa. Qinersiserpassuarminullu ima nassuiaatissaqarpoq. Tassa juullilerpat naammassissuugut. Taava taanna atagugaq ammaannartoq qamaniitsoq matussooq. Taava qinikkat akornannut. Orlovinnera novembarip 30 tassa killeqarpoq. Ulloq taanna qinikkanut uteqqittussaavunga. Vi kan tage et eksempel her. Kielsen siunissami politikkikkut suliinnassanersoq qinersisartut aalajangissagaat inuttaata oqaatigaa. Namminerli sorusunnerua. Nuna aqukkusunnerujuk imaluunniit angallatini aqukkusunneruit? Kiffaanngissuseq assigiinngitsunik inissinneqarsinnaavoq. Nunamut aqitsineq imaluunniit umiarsuarmut ingerlatsineq, angallamik ingerlatsineq. Tassaniipput tamarmik, arsaq tassaniippoq. Illimmi aperigukkit, illit sorusunneruit? Uanga massakkut naammassiniagara aajuna naammassisassara. Taanna matinissaa. Suli soraarummiinngilagut, suli misilitsinngilagut, taamaammat nalunaqaaq Kimmi angisissanersoq tassani naluara. Kim Kielsen ilinniarnermini angusissaguni decembarip 17-ianni naggataassaaq, sulinngiffeqarneralu novembarip 30-anni ullormi 55-iliiffissaani naassalluni. Inuttaata ilanngullugu oqaatigaa sulinngiffeqareruni qinigaaffik tamaat Inatsisartuni sulissalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. DMI-miit silassami ilimasaarut Mikan Hansenimit saqqummiunneqalerpoq. Illeq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat biskoppinngorlaaq Paneeraq Siegstad Munk pulaartut ilagissavaat. Aammali innarluutillit sapaatip akunneqartinneqartarnerat pillugu Illeq pulaartoqarumaarluni. Unnussiorluaritsi.